Helo, Adam dwi a chroeso i Ngarddi. Dwi'n arddwr organig a dwi'n caru natur. A heddiw, dwi am ddangos sut allwn ni gyd ddenu natur i mewn i'r ardd. Dyma westy pryfed. Mae gwesty pryfed yn ffordd syml a rhad o ddenu pryfed i mewn i'r ardd. Dwi'n tyfu blodau yng nghanol y ffrwythau a'r llysiau. Mae blodau yn denu peillwyr i mewn i'r ardd. Mae peillwyr yn cynnwys y pili-pala, y wenynen a'r pryfyn hofran. Dwi wrth fy modd gyda blodau gwyllt ac yn y ran hon o'r ardd dwi'n gadael lle i ddim tyfu. A maen nhw hefyd yn denu peillwyr i mewn i'r ardd. Fan hyn, dwi wedi gadael i blanhigion dyfu'n wyllt yn yr ardd. Ac yng nghanol y cyfan, dwi wedi adeiladu cartref draenog. Fe ail-ddefnyddies i hen frics a phren oedd da fi yn yr ardd. Dwi'n hoffi draenogod am eu bod nhw'n bwyta malwod. Dyma fy hoff ran ni o'r ardd. Dyma'r pwll natur gwyllt. Mae creu pwll natur gwyllt yn ein gerddi yn gallu denu pob math o greaduried, fel y broga a gwas y neidr. Os nad oes gardd fawr gyda ti, paid â phoeni. Mae dal modd creu pwll natur bach mewn potyn fel hyn, a gwylio'r adar yn dod i chwarae a dawnsio yn y dŵr. Felly, does dim ots os yw dy ardd di'n fawr neu'n fach. Mae llawer allwn ni gyd wneud i ddenu natur i mewn i'r ardd.